Pozdrav dragi gledaoci. Znaš, Aneli, ja sam se zaljubio u tebe kao da sam popio čitavu flašu rakije Najkajs. Mi ćemo ostati zajedno do kraja života, jer ako ne ostanem s tobom, ne znam gdje bih našao ovakvu ljubav. Da mogu ponovo da biram, opet bih ti odabrao, ali bih dodao malo više ajvara u ovu priču, znaš, da bude pikantnije, izjavio je Janjuš, dok se mrdala pita u tanjiru. Aneli se osmehnula, oh, Janjuševiću, kad me gledaš tim tvojim očima, kao da sam našla zadnji komad bureka u pekari. Kao da smo stvoreni jedno za drugo, kao da smo rekli, dosta je Bri, šta čekamo? Nezamislivo je da budemo razdvojeni, osim kad ti ideš u kafanu, naravno. Sve kako se ti ponašaš prema meni, ja to volim. Da si hladniji prema meni, mislim da bih se osjećao kao zamrznuti burek iz prodavnice na uglu. Sve ovo što me grliš i ljubiš, to je kao kad osjetiš miris sveže pečenog ćevapa, nemaš snage da odoliš, nadovezala se Aneli. Možda je nekim ljudima čudno što se mi ljubimo ovdje, ali šta da radim kad ne mogu da izdržim? Ja sam sa mojom bivšom ženom pokušavao, ali kad god bih pomislio na nju, dobio bih gorušicu kao da sam jeo CEO fišek paprike. Ja bih najviše voleo da ona nađe novu ljubav i da bude srećna. Ne želim nikada da se posvađam s njom, pogotovo kad me pogodi mamurluk, uvek ću joj biti tu kad god joj treba nešto u životu, dodao je Janjuš, dok je iza njega svirala harmonika i Kejo zna koja pesma iz narodnjačkog repertoara. Šta reći a ne zaplakati, šta reći poslije ovoliko emocija, možda samo jedno, a to je usraću se.